But thina yao abarerie igita Kenya yari a thina, igita ria Moi. The MPs and the MCAs should be accountable. Nkirikia mbwire atiri, gitumi tukuuga buthure nthuki yetu ni ikimwe. Tugeria antu baba bakurakura mono, na ti antu bamenete, but thina yao abarerie igita Kenya yari a thina, igita ria Moi. Antu baria boona gia kuria batirikana mwana ungi narijaa. Bonthe o muntu kibo bagwata gantu ka kuruma uu, kiu kiawe na aana bawe. Mpara ya igita ria Moi, tafadhali niume itine antu betu. My fellow youths, my fellow Gen Zs, mpara ya igita ria Moi niume na tuthureni nthuki yetu itu tafadhali. Thank you.